Number 15, dribble the ball. Layup, wala. Nakay Tyron. Tyron Acuña. Foul. Foul. Sino daw? Ay. Check kay Pablo. 30. 30, 3-0. 3-0. 30. Tyron Acuña. For salaksak. Wala. No, for salaksak. Salaksak na yun. Kaya Pablo. Wala. Number 2. Kaya Marco. Kinuha ni Kyle. Si Aldous. Pinasa kay Andre. Kay Kyle na naman. Dribble the ball. Shoot, wala. Nakay Pablo. Pablo. Dinidribble. Dribble. Kay Pablo. Number 30. Nakay Lester. Nagdos. Good. 3 points. Dos lang. Video lang, Andre. Rosarial. Kuya Andre. Kuya. 3 minutes and 45 seconds. Kuya Mark. Nakay Tyron. 3 minutes and 45 seconds. 3 minutes and 45 seconds. Left. Kuya Pablo na naman. Pinasa kay Kuya Marco. Wala. Foul. It's foul. It's the foul. First attempt para kay Marco, magaling. Ha? First attempt. Go na. Attempt kay Marco, magaling. Hindi pa sa... Wala. Isa pa. Masusuk po kaya ito mga kaibigan. Second attempt. Wala. Nakuha ni Kuya Lester. Sinut Mark. na naman ni Kuya Marco. Wala pa din. Kay Lester na naman. Ay, Hindi. naagaw. Ni Tyron. Kay Tyron. Denied through. Pasok! Good for 2. Nag-drive through. Grabe naman yun. Royal ka. Pablo for 3. Pasok! Ako na, para magiging hyper. 5-2 ang score. Teka lang ako mula. Boss Tyron, nakay Tyron. Ay, boss, Tyron. Tyron. Tyron ako na. Mam. Tyron ako na. Umatras. Pinasa Kay Andre. Pasok. Good for 2. Nakay Marco. 2 minutes and 30 seconds. Live. Kay Kuya Marco, drive through. Uncle. Ay! Aldous. Babae. Ay, kalang kay Marco. Tyron. Pal. Hindi. Out of bounds. Out of balance ko. Hindi out of balance, out of bounds. Ayun naman pala eh. Galit ka. Kuya Marco. Ay, kala ko si Kuya Marco. Hira, pre. Si Pablo. Kay Pablo. Tira. Dribble the ball. Pinasa kay Kuya Marco. Nagdos. Pasok! Good for 2. Good for 2. 7-4 ang score. Lamang Leprechaun. Lamang ang Leprechaun. Kay Tyron. Acuña. Pinasa. Kay Aldous. Wala. Kay Pablo Amora. Pablo. 1 minute and 30 seconds. 1 minute and 30 seconds. Pablo. For those. Wala. Kay Tyron. Tyron Acuña. Acuña. Drive-through. Wala. Nag-drive through. Kay Pablo. Pablo. Nasa kanya. Nagdi-dribble. Pinasa kay Marco. Magaling. Wala. Ezekiel. Ay, nakuha ni Aldous. Aldous Uy, ML. mag-assist ka na. SS Aldous. Nagdos. Naka-SS kasi. Nag-SS.
galing ah. Aldous kasi. 7-6 po. Time. Time check. 30 seconds. 30 seconds left. Unti ka na ma-out of bounds. Marco magaling. Marco magaling. Nagdos. Pasok. Paso! Good coaching! Leprechaun. Dito nga! Kay Tyrone. Na kay Mark. Kay Mark. Wala. Wala. Pablo. Ay, time. Marco magaling. 7. 7, 6, 7-6 po. 5, 4, 3, 2, 1. Tapos na po ang first quarter. Tapos na po ang first quarter. Palong na naman ah. Sana lang. 6-9 po ang score. SL doon sa daw. Nag-SS nga. Si Kuya Chira na buong mga. Hindi pa. Okay, ako. Okay, I'm back. Okay, ang score natin mga... Hindi po, isa pa po ng quarter. 9-6 kami. 9-6 po. 9-6 ang score. Wala mga leprechaun. Ay, sorry. Kay camera. Shoutout nga pala dyan. Magpapa-shoutout pala ako ulit dyan. Si Memen De Guzman, shoutout to you. Jarvis Almasan. Oy, yung tubigan, ibaba mo. Kagaling mo, hindi ako bias. Hindi. Okay, back to the ball game. Ito po, sugid mo. Oh, Dito ka. Tabi tayo. tabi kayo. Yan. Ikaw, cameraman. Alam mo, focus mo yung bola. Okay, na kay Pablo ang bola. Pablo de la Cruz. Nag-tres! Wala! Out of bounds! Yung bola mapuput... Hello? Testing? 1, 2, 3. Nawalan na mic. Paki-testing ang mic. Wala? Naka-on po, ma'am. Dito lang. Lugit sa saksaw. Ay, ano mo? Off mo yan. Same bola. Asin bola? Ulit lang mga pare. 3 points. Wait po ako. Tulong malipay. Tulong ako. Mike times. Testing. 1, 2, 3. Sa mga to dyan. Adjust mo yung volume. Adjust. Testing. Meron na. Ayun, okay na. Testing. Yun. Testing. 1, 2, 3. Hinaan mo, men. Yun. Salamat. Di nga, kasi nandyan nga, di ba? Anong gusto mo i-adjust mo? Okay, Tyron Acuña ang bola, dinidribble. Pumasok, sirbo ka mag-dos, wala. Lester, pass break. Pinasa kay Pablo de la Cruz, binalik. Nag-dos, wala. Unti ka naman out of bounds. Pinasa kay Pablo de la Cruz. Na kay Marco magaling. Oh, nagagawa na. Pushing. Fencing. By 25. Wala ka. Ay, 24. +1, lagi yung +1. Ay, isa mo yun. Oh, mera. Okay, Tyron Acuña ang bola. Nakay Aldous. Ano na? Hindi ko na makita. Out of bounds yan. Sayang. Nasa na ang bola? Lumayo yung bola. Boss Tyron! Sayang. Asin bola? Referee na, ball retriever.
Okay, nasa lepet ko ng bola. Hawak ni Marco, magaling ang bola. Testing, okay. Marco, magaling. Nakay-Tyron ako niya. Susubukan niya mag-pass break. Magdados, ayaw. Nakay-Tyron ulit. Tyron ulit. Nakay Mark, Jacob Pulaon. 3 minutes and 30 seconds. 3 minutes and 30 seconds na lang po mga kaibigan. Nakay Pablo ang bola pag nag-shoot. Nakay Pablo de la Cruz. Nakay Luis Dizon, nag-dos. Tres pala, wala pa rin. Nakay Mark Bulaod, nakay Tyron Acuña. Sinubukan mag-pass break. Foul. It's foul. Traveling pala. Traveling violation. It's back. Ito naman parang surot eh. Singit ng singit. 3 minutes na yan, Kamo. 3 minutes. 3 minutes. Nakay Tyron, pass break. Pass break. Tyron. Acuña. Breakthrough. Pasok. Uy, ikaw na ang magano. Ikaw na ang magano. 9-8 Kamo ang score. 9-8 po ang score. Ako na nga. Nakay Pablo de la Cruz. Ang bola, dinidribble niya. Sinubukan mag-tres. Pasok! Good for 3. Time out daw. Time out. Uy, Justin. Sino ba nakakonect sa sa speaker na naman? Ikaw na mag-video. Ikaw na. Usad ka, dito ka. Usad. Hello po mga kaibigan. Hello po. Pabs. Ito. Asan yung bike? Uy, Ito, Saxis. Wala na si Axis. Garo. Nagsasapatos pa. Uy, ako naman pag ano. Mag-announce na. Oh, ikaw Jun. Na-miss kita eh. Mag-ano eh. Boss Jun. Boss Jun. Wala akong ano. Tuturo na. Ikaw na. Kaya ako na daw. Ako na lang. Hello. Ikaw na ka. Kuya Jun. Uy, camera daw, boy. Ako mag-camera. Ikaw mag-announce. Boss Tyron, nagdidribble. Dito ka. Pinasa. Kay... Tinira na. Tinira ni Andre. Pasok! 2 points! 12-10 na Kamo. 12-10. Boss Mark. Dinidribble ni Pablo. Pinasa kay Marco. Magaling. Drive. Pinrive. Pinasok. Wala! 2 minutes. 2 minutes remaining. Nakuha ni Mark. Nakuha ni Marco Magaling. Dribble. Nasa kay Lester, 3 seconds. 3 seconds. Violation. Pakabay sa pagsalitaan ko kaya ito. Oy! Ano ba yan? Ayusin mo! Sorry, boss. Boss Tyron, nagdidribble. Nagdadrive. Oh! Pinasok. Wala! Kuha din Boss Marco. Kay Pablo, binababa. Pinababa ni Boss Pablo. Oh! Boss Pablo. Drive. Wala! Nasa Pinasa! kay Marco. Marco pinasa kay Lester. Sinut ni Lester. Good. Wala! Nakuha ni si Ken. Nakuha ni Marco. Ako ni Kuya Pablo. Na Pinasa kay Kuya Marco Magaling. Wala! Tignan na ito. Ano ba ito? kay Pablo ulit. Kay Pablo ulit. Tinires. Wala! Uy! Oh. Ganda. Boss Tyron! Boss Tyron! Tinadrive! Wala na naman! Sayang! Wala kasi inspiration eh. Wala kasi inspiration eh. Ayaw wala. Recorder. 1 minute left, okay? Ito na! Ay! Nakay Aldo sa sito, dinidrive. Pinasa kay Tyron Acuña. Wala. Pinasa kay Pablo. Pablo. Pukol, pre! Pukol! Oh, nag-tres. Wala. Ay, Ichiro. Nakay Kuya Mark. Mark Bulaon. Pinasa kay Andre. Nakuha. Go Pablo! Pinires ni Andre. Wala rin. Go Pablo!
Kinuha ni Kuya Pablo. Pablo. Nagubaba. Bababa ng bola, oh. Nasa kay Lester. Pinasa kay Lester, sinut, wala rin. Nakuha ni Andre Andre. Sarian. Na pinasa, nakuha. Shooting. 10, 9, 8, 7. Wala, out. Up. One. Kanino ball? Pakatanga naman ito maging cameraman. Kanina pa ito, bagsak. Ano, alam mag-ano sa'yo. Buti pa ako marunong. Ma'am, last quarter na ba? Hindi ah. Second pa lang ata yan, Loren. Second period na to. Ikadiri. Loren, second pa lang yan. Pinasa kay Kuya Margot. Sinut, wala. 4, 3, 2, 1. Wala. Bawal. Di pwede. 10-12 kamong score. Lamang ang Sapphire. Lamang ang sapal. 12-10 ang score. Sino naman yan? Sapphire left. Sapphire ang lamang. 12 po sila. Oh my God. Natalo kayo. Hey Tyrod, galingan mo daw ha. Nako, nagkakain mo muna. Pagano. Oy! Ako ba? Axis! Oh, dito ka na, Ichiro. Sige. Sige, Ichiro na lang, sir. Uy, ano? Dinidribble ni Boss Tyron. Galingan mo, sabi naman mo, na. Oh, pinasa kay Mark. Oy! Wala! Naribaw ni Iron, napakalakas talaga. Iba talaga pag may... Sinut. Wala rin. Kuha ni Boss Pablo. Nagdidribble. Binababa. Ayun na, the drive. Foul. Ay, ba? Kagaling ng mga Foul nagbibido by dito. 0-2. Tayo na ko niyan, ba yan? Ako, nagpa-foul ka. Wala na ako connect ni Kulay. Una free throw ni Boss Pablo. Wala na. Kulit. Wala nga sila daddy, di ba? Sunod na lang. Oh, may lumabas. Panalo ka? Oh. Panalo pa? Shot ni... Crimson Agent. Ayun na, sinut. Pasok. 1 point. 10-13 na kami. Opo. Kayo. Kay 10-13. 10-13. Kaya pa yan, pre! Pukol, pre! Boss Tyron, dribble. Pukol! Dinride. Sinut. Pasok! Good for 2 points. Sila po lamang. Sino? Nasa fire. Sapphire pa rin ang ano. 4 minutes left. 4 minutes left. Wala. Boss Mark, hawak ni Boss Mark. Tyrod. Di Tyrod. Drive. Wala. Oh. Defuse. Kay Andre. Andre Rosarian. Wala kay Tyrod. Tyrod pa rin. Nagdos. Pasok. So, good ball. Ibang klase! Lamang na kamo ang rainbow. Lamang na po ang Rainbows by 1 point. 3 minutes and 30 seconds. 3 minutes and 30 seconds na lang po ang remaining. Ako muna pagkatapos po. Ako muna. Ako. Di pwede. Ako. Tinires ni Pablo. Wala. Rebound ng Sapphire. Ay, out of bounds. Rainbows. Position. 3 minutes and 30. Sorry, master! Boss Tyron, pinag-dribble. Binabatan niya Axis. Boss Axis, anong ginagawa? Tyron ako niya. Dribble, huli! Kay Pablo! Boss Pablo, dribble. Pass break. Traveling. Nako, nagka-traveling, bawal yun ah. Pre. Sino may foul? Wala pa. Wala pang foul ah. Boss Tyron. Oy, binibila ka, pre! Boss Tyron, dribble. Wala, nabutat. 2 minutes and 50 seconds. Ha? 2 minutes and 53 seconds. 52. Tayo! Kung punta dyan, pag ikaw na balihan. Naku, shoot ni Andre Rosaya. 16-13 na kamo. 2 points. 16-13. 16-13. Favor. Lamang po ang rainbow. Favor. Ha? In favor. In favor of Juju. Hindi. Paano lamang?
Wala naman. Wala pa nga sila daddy. Jun, text mo sila daddy. Na kay Adrian, pinasa kay Aldous. Wala. Hindi nag-SS. Out of bounds. Nako. Hindi kasi nag-SS. Time out. Time out. Called by ano? Kanino call? Time out. Rainbows ata. Ayoko mamaliit ang isa, ha? Oh, yan pala. Jujun eh. Wow, submit. O, ikaw. Bossman. Nasa ka, Bossman? Bossman, huwag mong ganyan mamaya, ha? Isi-isi lang. Don't foul. Ay, sino? Ay! Oops! Ano nangyari? Pushing. Pound! Nako, Aldous eh. Ay, sabi ko pa eh. Lay, ha? Blues boy. Mag-graduate ka na naman, ha? O, sino nag-graduate? Mamaya. Grade 8 pa kayo pag mag-grade. Pag nag-graduate ka ulit, tutugtugin ko na yung graduation. Boss, Bang! Good for 3. Good for 3. All. All na po tayo. Boss tayo, dribble. Kami na nag-graduate. Kapag kita sila, dribble, nag-drive. Pinasa kay Adrian Rosarian. Sinut. Wala. Nakay Pablo. Pal yan. Pal. Number 07. 07. 07. Nakaba. 07? Si Mark. Boss Jacob. Nako. First personal. Personal pa. Boss Pablo, dribble lang. Easy lang daw sa kanya. Nag-stress. Wala. Nag-refuse. Pinasa kaya Tyron Acuña. Nag-drive. Pinasok. Wala. Siya malakas. Boss Marco, nag-dribble. Mag-drive. Oh. Foul by number 13. Ilan na? Okay, diba? Hanggang fifth foul lang. Oras. 1 minute and 15 seconds. 1 minute and 15 seconds. 1 minute and 15 1 seconds. minute. May minutes. Second. Ito na? Dude, bilis oh. Oh, sige! Oy, Jun! Peter ni... Wala. Oh, Sayang 1 point. Wala. go nga. Last Peter. Gimbal ba ito? Hindi naman ito gimbal. Wala. Kuha ni full possession blue. Traveling. Please possession. Mumura. Nako. Go, boss Mac. Go. Wala kang pampang. Ay, may paul na po ba sa mata? 1 minute left. 1 minute left. Kaya. Third Boss quarter. Tyron. Nag-drive. Pasok. Good for 2 points. Sila hindi pa pagod na Lawrence. Tayo pagod na third quarter. Lamang po ang rainbow. Ay, 5 piso pa daw. Ice cream. Kung alam mo sila kalagay. Ito wala ko. Dribble, pinasa ka. Napakataas nun. Airball, my God. Boss Baco. Seconds. Oo. 30 seconds. Pushing foul. 30 seconds. Patay na! 30 seconds left. Dedo na! Wala na! Patay na! Pre! Aldous! Nakay Tyron. Oh, wala. Steal. Naging pick taga-video na ako dito. Shoot. Good for 2 points. 15 seconds left. 16 seconds left. 2016 na po ang score. 2016 na po. 5, 4, 3, 2, 1. Chiro. Ay, di ba matapos? Si Chiro. Excited ka ata. Hindi ako excited. Si Chiro. Naman kaya na 4 points siya. Si Chiro. Boss Aldous.
Kasi si Ichiro. AJ Materos, pumunta po Sa kayo. volleyball. Anong gagawin ko dito? Tapos na eh. Isa pa, may isang kwarto. Hindi, tapos ko. Panalo sila sa sarili. 2016. 16 kayo. Tara. Hindi eh. Blues ball. Okay lang, tara na. Blues ball, pinasa kay Pablo. Mas lang, pinasa kay Mark magaling. Nag-press Mark magaling. Wala. Hindi tres. Ayaw na. Bro, tayo na ko niya. Uy! Oh. Pwede ba? Oh, foul. Wala. Foul by number 24. Yung 24. Si Marco. Mark magaling. 24 din pala. Oh, nag-foul. Anteo, dito ka! Sa likodan. Ito ka binibili ko. Petro. Wala. Wala na ako. 7 Pedro. Bago sapatos ah. Ay, video pala. Huwag mo mapamanood niya eh. Kunin mo nga yun eh. Pinapakuha ni ma'am yung... Tubig? Oo. So, dadali. Dalawa na kaya. Dalawa. Yun din si Mas dispenser. Marco. Nilipat nilagay. Dispenser tayo? Oo. May dispenser po ang Team B. Salamat. Salamat po kay Dana. Pay, shout out po kay Dana. Ganun. Shoutout po kay Miss Corpez. 4 minutes and 10 seconds. Nakay Boss Marco Ay, magaling. dyan na dati mo sa amin kanigan. Boss Marco magaling. Nakay pinasa kay Lester. Pinasa ni Lester kay Pablo. Pablo nag-tres. Wala. Na-rebound ni Lester. Wala. Mahulog kami. Mahulog sa ita. Nahulog 24. naman. Uy! Nahulog. Pakila na ka mo. Pangatlong foul na yan ha. Nag-graduate ka na! Dalawa na lang. Graduate ka na. Ikaw, gusto mo rin? Yoko. Mamaya. Siyempre ba? Green ball. Kahapon nangyari. Wala tayong kapalit. Tyron, hawak na. Loren! Sila Ay, sa kanya. Loren! Pinasa kay Uy! Mark. Ang laki naman nun! Ako. Abutan niya yung yung ring eh. 23-16. 16 yung 3 minutes and 20 Ano? Sino? Si 3 ma'am. minutes and 20 seconds. Nag-tres si Pablo. Wala. Kuha ni Lester. Foul by 24. 24. Graduate ka na! Graduate na yan! Pangilan na ba? Pangilan foul na? Ganda nyo ng EDM. Pang-aapat na. Last one. Kasal yan eh. Adi ka ba? Pero, nasa na yan na? Punta mo mami mo, yun mo. Ikunin mo yung ano. Uy! Yan. Grabe. Kunin mo yung galon. Mamaya, pagtapos ng laro ko lang. Saan ako dadaan? Ikot pa ako doon. Oh, ikot ka. Aldous, sino? Wala. Boss Mike! Boss Aldous! Basti! Boss Tyron. Nag-drive. Nag-drive. Daddy mo. Lose possession. Bro ba dito? Sabi ko may laban na tayo. 2 minutes and 45 seconds remaining. Boss Marco. Pinasa ni Kuya Pablo kayo Marco. Galing. Sino ito magaling? Good one. 23-18 na po yung score. 2 minutes and 30 seconds. Tayo TV. Sila ni Kuya Matayan. Pinasa kay Aldous, hindi. Wala. Traveling. Time out. Nag-time out pa yung Ray Bolts.
Ayan, kunin mo na. Pagkakumiti na ako dati, di ko na kaya mag-gas. Out pala. Ba't pa nakapasok? Doon na ba? Back to the ball na po. Pinasa po ni Pablo kay Lester. Lester nag-tres. Wala. Buha ni... Sino 23 po niya? Buha ni Gunyan. Si Gunyan nagda-drive. Pinasa kay Kuya Mark. Kuya Mark. 3 seconds violation by Andrew Rosanya. Ikaw man na, Zay. Sabihin lang ako kay Hart. Ayoko, bakit? Ba't violation? Score kasi. Hindi, ba't Physical, violation? pinasa kay Marco Magaling. Pinasa ni Marco Magaling kay Pablo. Pablo. Gawin natin. Antay lang. Sir ba yung ano? Ito ata. Dribble ng 3. Pasok! Good for 3. 2 points na lang. 23-31. 3 No seconds. points na lang. Makakabot na po ang Rainbows. 1 minute and 30 seconds. 1 minute and 30 seconds na lang po. Oh. Patapos na? Patapos na. Buti ko yung isa para sa chest. Ako sab! Mag-drive. Sige, lisa ka. Nilayap. Wala. Kinuha ni Lester ulit. Si Lester. Lester. Isang minuto na. 1 minute remaining. 1 minute na lang. Lalaban na po. Susunod na laban po ay Crimson Archangels laban sa Vermilion Knights. Boss Mark, nilayap. Wala. Rebound niya ulit. Sinut ulit. Wala pa rin. Kinuha ni Kuya Tyron. Kuya Tyron. Hindi mo nilabas. 23-31. Lamang po ang Rainbows pa rin. Nikolay, kaya pala wala palang Bluetooth kasi hindi naka-Bluetooth mode. Naka-Bluetooth na? Yeah, mamaya na. Matatapos na! Si Pablo. Pinasa kay Marco Magaling. Nag-tres! Wala! Ilan na lang? Meron ako niya. Pinasa kay 1 minute! Mark. Sinut. 1 minute! Pasok! Good for 2! Kumiyok pa ako doon. 25-21. Pinasa ni Easy. Sorry, no! 25-21. 25-21. 30 seconds na. 30 seconds na lang. 29. Rebound po ni Mark. 24. 23 seconds. 2. 23, 22, 21. 18. 19. 18. 17. 16. 15. 10. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Ako na. 4. 3. 2. 1. Panalo po ang Rainbows. Oh, ma'am. Nako, si ma'am dito. Nako, lasing si ma'am dito. Nako. Ma'am, 21 lang. Ito na po, lalaban na po ang Crimson Archangel. Lalaban na si Nikolay. Vermilion Knights. Pumunta na yung mga Blue po national team. panalo, blue po siya.